was stać nie raz na głowie śnia. Ja może na doby nie chcę zase popatrzeć knefet wrócił przydoła, ale przypał szuli. Pójdzie was kola, pójdzie się z won wyście. Wyjdzie, może stajesz. Jeden z naszych najpopularniejszych koncertnych formatów dla publikuma najszczyś jest skórowień. Przyczyna je jednowa zapisaność programa. Ja, worauf gucken wir uns heute Abend freuen? Uns erwartet Popmusik im 4- bzw. mehrstündigen Stil. Wir haben uns Gäste eingeladen und wir dürfen uns auf eine Überraschung freuen, welche es so noch auf keinem unserer Konzerte gegeben hat. Ja, eine Premiere in der sorbischen Unterhaltungsbranche. Und wie immer haben wir für Sie wieder ein lustiges Medley vorbereitet. Was die kleine Schauspieleinlage am Anfang damit zu tun hatte, verraten wir im Laufe des Abends. Najpierw generale z psychonicznego wymienienie Luboszczy jest dobą jedna z premierów dzisiejszego wieczora. No, zhaczku za nas je napisała Romana Bjorlichowa. Dajcie zusammen, a wiele jest z prvním blokom zpěvu Ova i Vy.
Ale lange jest tak, Stress. Was muss doch über die alle wie die Strecke was mit der Elixier. Nochmal das hier drauf ja was. Tuj. Uspytam, że z tej zamarzej was mit der Bulanski. Co? Efekt, ale to jest wolne fajne. Co? Nie wiem. Na radę wam płynie. Co? Uj. Praszynie. Jakie meno serbskiego, spyłowskiego cyłka A? Co jest? pisze po rostyny pomienowany. Nowe. Polipa. A ma swoje miasto w Ralcach, Co? jasny koło Lilia. Co? Gotów Bogu. Znasz to? Ma być Ciżoria, gdyż się Peczawaccy lichowski jubilej. To z tebą. Tiżo Peczawaccy letio. Dobrze, inaczej pomienowanie mamy za święte pismo. Biblia. W islamie. Koran. Jak się da? Znany serbski uzło z białymi włosami. Krawat. Dziś organizował się izby do meczu gołe. Jedna wielka słowa. Z którym jeździdło jedzie wolniowy łomonik. Haszenskie auto. Na żywo! A jakby publikum nas Damian zwyścił, ja papienu czorlaty, pasza na słuchą grać w lówkę byli, ale tylko doszło to, dalej, że przymknę wiele desla z pyłowskim cyrką. Polipa nie to. Tak, chłopak, chodź to było! Sędzia traktoru, trubia, jeździa przez wokół, masy, mobilizuja, syci, dansowa krycia, swaja, a ty szłaszczasta, szłopak, milia wowaja, chaos, żółcie podwaja, widzisz, sunek franzyju, protest, protest, jest nad głosem, protest, samolot woził, protest, miasto ci lepił, protest. No wir pochwam też nasz podpis, co tu przybyć, ale potem jemy jeden cytat, od jeno fena naszej skupiny domysłu przyszł, iż reka, Tuż poszło to w dostanie, tuż poszło skaza, a poszło w ochronę. dziękuję, Hanka. Une bożko jacze,
muszniczki. Tuś tańczę, tu się, nic zora sobie ci. Moja tubina z niego spina, jeżdżło zboża na kaś seniorina, wulkę ocina. Co tu się cykluje, na siwa moje, perfektnie bieżami do muszniczki. Tuś dalej się ciśnie słońce, co dalej wiaci so. Witanik mój nowy złoty, moja tubina, zmienną Krystyna, jeżu zbożanik na polu. Kaś seniorina, wulkę ocina, wiaci so spiszne ty sobotu. Moja tubina, dalej Krystyna, góry wyśpi, a so nie wiaci. Czeka na witom, bój światem witom, poszło nie to i zasławia to li. Na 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 na. Przed że w naszym auto przeradzi, pójść nie no.
widzicie, wszyscy nam przypuścili Beno Szota, nasz beat, was, rocker, beatboxer, Paweł Hoffers, a Dorunia Markoniek. To jest tak więc jeźdźcy Boszczor and Friends, ale Boszczor a Francis se nie funduje, a spytali Boszczor a przeciwnie. Dajcie si lubić nasz posledni styl Susotu. Ale ja dowiedzieć tu, założyć na
z was je takie meno, z którymś byłem po wujku nastupić. Ale snano też jeszcze inniejsze. Liczcie was gelko-serbskich menów so sledowacim sketchu skoje. Wiele Dobry wieczór. Miałś umazy. Macie lipić? Kola, wino, A piwo? Budowajzer, Pilsner, Żukwel, Żukwel. Jentmark. Hej, duszka. Jenu Wrocku. Oj, dy okej. A jenu blesu, szczapania. Sims Heuerwitz. Ja byłem w New York. Mój nam Bisold da. Das ist Mädchen. Gute. Oh, Einbaustafel. Gaul, Fürst. Viel zu Saalsendung, Sylvie Gubia. Dajki, Pech. To szkoda, ale moja matka ta wiele więka żyła. Ona sobie w delanskich listach za wielka zasadziła. A ty? Ja jeździm karuzelnak. Z moim synem. Wow, da masz dziecią. Kogoś stawili. Na Schildang. Redaktor zle. Nie. A twoje hobby? Oj, uczyłaś do kubki, albo na Liechtenstein. To jsem widziała na Facebook. Byczakuju. To chce daj jedinić. Proszę, Hanczykiem, który jak masz? Z chiliszoku. Za mnie proszę tu Matjaś chwili pommes frites. Ja som mazobustču. Ale vodka, lemon proszę. Daj Sevi, spodink. Ja sam żurnalist. Sam pisał o katastrofie w Fukushima. Apokalipsa. Żoma mi Julka gleich Kobor Szpionik. Keiner dowierzył. Ta kniżka dała nam IBM-a. Ja bych najpierw prezentiteka, a nitko z matematyka.
kubicmetrami. A tu jeszcze Wideczka, Hanusz. By smołaku skłoptać. Lubisz Duszman? A tu jeszcze deser. Lód z malinkami, palikörą, a haszkapony. Hermann, Zepjapona. Što, zero faj? Czas? Jebylk na dzień. Czemu się Asa robić?
Nie nasze rzeczy. Završi, što povedati, nisam ni znao. Ale taki zajmowy fakt przygoda, od naszych aktualnych pecza, reżysta, spywaków, mamy jenoś 14, których przedmieno, albo mieno są po nas nie dłoni. No, tak, Jako przykład, nasza mudraczka najlepsza, no tak natürlich. Może ako nie, szulu. W przykładnym blogu usłyszymy dwie dalsze premiery. Junu śpiew pod królą Weoli w wersji od Janka Hanka, a propos Jan, założony serbski lud, je na obciąwanie popołów śpiewu finansowała za podwój na sztukę a druga premiera jest był Dajni Lubosz w obciąwaniu od Judith w Szkodzinie. Lubosz jest często tema serbskich śpiewach, też po nas wyliczne. Najlepszy recept za jeden zbożony pocza jest na końcu dla przeco humor. No, humor to też po mojego starszego widziu. Nasz nan, dwaj naszej maczeri, samo się rane uczycie na czyncie. Nasza macz dwaj, hej, gut bei dete, da, nasze bundziele.
Hausmeisters und dazu gibt es eine kleine Vorgeschichte. Wir proben in der Aula in der Grundschule in Panschützen. Guck auf, die Schule hat ein relativ neues Alarmsystem und sobald man dort einen falschen Knopf drückt oder die Tür falsch aufmacht, geht dort der Alarm los. Und dann gibt es Chaos, es wird laut, einige freuen sich, dass das Einsingen deshalb ausfällt. Und wir müssen den Hausmeister von der Couch wieder aufholen. Und uns passiert das immer und immer wieder und nie weiß einer, wer es war. Alle stehen sie dann da wie brave Schäfchen, ganz nach dem Motto, sind das Schäfchens Locken braun, liegt es am Elektrosauen? Man lernt nie aus. Ale što se ubiju večera, da šli pa skušuje, tako je šitko stančno že baštica, to sliši mi netko v našem mediju, a vi so z najlepšim instrumentalnim šovom še zdajših, ker še volite tudi kontakt.
Koncert durch to przyjacielami, pełnie spływania ze śmiecią, humorem, ale nadziamy się, że się wam przylubiło. Dobrze, komuś się to jara mówiło, gerade liebste zasłyszeć. Tu jeszcze niektóre kartki wyszły, gdyż panie nie macie czas, bo rady zaraz baczy, czekam se mo jutrzejszy koncert, tak jest pełny dostać, i potem jest tylko pełny. A ja się to nie słucha, to już to dziękuję, wysyłaja. Tu są pana wszystkich soboskutów podziękować na waszych programów i ścigach, tam widzicie, czujesz rodziną. No, a wy zasłucha też wielki dzięk naszemu przedsedstwu za tę organizację, że szło pod nawodką Bena Rowika. Dziękuję naszym przyjacielam skupiny poszczelok za jutro klasy usług. Michał Cyży, a swojemu kamaradu z tytułu pójdę prawo zajmą tylko Haribo, a później Haribo nie prosili. To jest immer kraśne złe. Michał, ale ten musto macie wasze kitki. Nasi dirigentscy, ja widzę, za tym co co ona z nami ma, ale ona działa, że ludzi, ohne mocy. Wir haben noch nicht Feierabend. Nach unserem letzten Lied wird der Saal für den Tanz, für die Party vorbereitet. Deshalb würde ich Sie noch bitten, wenn Sie sagen würden, wenn wir alle Stuhlreihen hier in der ersten Reihe, zweiten Reihe bis hin zur 10. Reihe Tanzfläche räumen müssen, damit Sie dann Platz machen. Und wir dann genug Platz haben, damit auch alle hier im Saal zusammen tanzen können. So, alle, als beide Sarah jest na kontakt do toho, chcemy z postane trenieru, dziecięciego wieczora pożegnać i z tematyce wulkotnej chodzi, w tym był przeczylio od Mareka Jelki, respektive skupiny Desilox, wystarczy Fabiana Krautosta. W publikum moje miano jest Fabieczka, jeśli jasno nie prołożą był, a są na party gäste. Dziękuję.
Daj mi, żeby było, byś nie był przyjaciela mił, z kim by sobą wieczał, z kim by na świecie mił. Nikt tu nie wie, żeby było nocą kroki siedzieć, wszak to inna nie znaju, Ewak by lubiał żyć. Ziemie nie jest skórę, na koniec tydzienia, dopiero mamy hasę na alborusz, jeździ walenca. Pójdzie dzień z weselą, a z przyjacielem i wiernie my, a teraz słowa na końcinę, już święta jest. Przeczelio, największe bogactwo. Przeczelio, największe bogactwo. Na świecie nie ma niczego lepszego. Tuj zakopaj swoje bogactwo, przeszłość liczy su, ci zwilni. Przeczelio, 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 Wiedzą miłuj, że znam ten dymon mój przecze, gdyż jest i nikogo zbił, potom wiem, że przecze nie wykazał mnie jedność nikogo znać, ale tych świeczeskich czasach, zanim chcemy stać, cyjdę wygrał mnie na szczyt, znowu, że si tak, ty stała wysoku, ten masz taka znak, spoznajesz na góry, by jest przecze luby, gdyż nikt tu bogactwo, aura, a kieszki nie docenił. Przeczelio, największe bogactwo. Przeczelio, największe bogactwo. Na świecie nie ma niczego lepszego. Tuj zakopaj swoje bogactwo, przeszłość liczy su, ci zwilni. Przeczelio, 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 Przeczelio sujala ważni, żadna dyskusja, lecz umie widzieli w ciężkich sytuacjach, gdyż masz tych najprzeczego, nie wyjrza swa, przed szkodnik nie widział, że jeden kraj ich bada. Przeczelio, największe bogactwo.